babincang sakato, pindah duduak kamari ko Damangguang. Buliah nan dapek pulo mamatuik-matuik anak dinda. Dari Anton takah sakato. Jikok nak kape, aden bari kape, bangkek jikok nak baanak, ambiaklah suto, jikok nak baanak, ambiaklah suto. Jikok nak lape, aden bari lape, jikok nak tabang, jan inggok juo, jikok nak tabang, jan inggok juo. Oh, kato bajawek, dari Damangguang Bungo Sarai, bapasan pulo ka Anton, ndak baa doh Anton. Patuik-patuik bana lah dek Anton tadi. Mudah-mudahan rujuak bana lamo. Dari Damangguang Bungo Sarai. Babunyi saluang di malam hari, bunyi biting ka salawek dulang. Bakarek rotan lah kito kini, carikan untuang lah surang-surang. Patah lah rantiang si kayu jati, jatuah badarai jo si laronyo, jatuah badarai racan jo si laronyo. Bacarai baiak abang den, den cari ganti. Anggaplah kito dapek duko dunsanak sajo. Anggaplah kito. Apa ya? Padahal kalau nan kini ko, nan ndak babaun tunjuak dan ini akan jadi ganti. Dari Anton takah sakato, bapasan pulo ka Damangguang. Samo di siko lah duduak Damangguang. Patuik pandang-pandang Damangguang. Iyo rancak kamek lo urang Solok tu. Ah, siko Damangguang duduak. Babunyi saluang di malam hari, bunyi biting ka salawek dulang. Bakarek rotan lah kito kini, carilah untuang surang-surang. Damangguang. Dari Damangguang, bajaleh-jaleh sajolah Anton. Sadangkan Anton lah ka muko. Urang Solok ni kamek ko atau Iwin nan kamek nampak? Oh, ayat. Samo pulo kato Damangguang, katonyo pulo ka Inel. Picayo Inel tu kato Anton dengan kato, mancaliak Inel kamek. Ha, padahal pancaliaknyo tetap ka Iwin juo. Abak sabuik denai dek Bang Anton ko kamek. Mato mancaliak karang padang data juo. Alahnyo kocong bangkek bakapek arek. Namun nan iko anaknyo batambah juo. Adi madi. Jadi Anton takah sakato. Dari Anton takah sakato, ko kato nan jujur dikatokan, pasan ka urang Solok, lawak caliak pandang-pandang nan. Iyo kamek urang Solok ko pado urang Padang Data. Oke, dah. Buah cimangko Bang Anton, buah cubadak. Oi antai iyo, oi antai indak. Adi malah denai Bang indak ka rusak. Oi dalam iyo dawen lah pandai main lah. Dek Anto lai kamari, dek budi baitu pulo. Kini-kini carilah bini dek ujan lah. Ah, bapasan pulo ka si Inel ko, iyo Anton takah sakato mangatokan Inel ko kamek. Ah, mintak tando bukti kamek salunan. Pasan Damangguang. Awan tu. Dipapanjang lagu dari ko, ni lah Inel agak sana bulan. Tolong ya. Hop. Sasudah Inel naiak dari si Ed, tingkah pulo dek Iwin agak sanabu, bapasan, batanyo pulo ka Iwin. Ah, kasam dagang sakato ka Iwin, indak lapeh ko Iwin. Batanyo dari si Ed. Sakamek ka Iwin, Anton mangatokan ndak kamek sakali lai. Oi, jikok iyo kamek onde denai ko Bang Anton, cubo jo den Anton tagak sakato. Kato bajawek, bapasang pulo ka Damangguang. Kalau ka basalam, Anton tagak sakato ko jo urang Solok, indak jadinyo kamek. Kamek urang Solok ko indak basalam-basalam doh. Kalau basalam, indak jadi kamek. Oh, dari si N, bapasang ka Anton tagak sakato. Ko iyo Anton tagak sakato mangatokan urang Solok ko kamek. Putiah tapeh dapek diliek, putiah hati bakadaan. Asa lai namuah basalam Anton jo urang Solok ko. Basalam kosong Anton, bialah si N nan bayia ko. Mari Anton, basalam kosong Anton jo Inal, nan tempel ni N bagian. Oh, apo dah, Ben? Ah, tu dah, Ben. Oh, N, indak namuah salam-salam kosong tu, N. Basalam ko harus barisi. Salam hari rayo, rayo lamo lai. Oh. Dari Anton tagak sakato, bapasang pulo ka Daet. Lah sakian lamo Anton tagak sakato bagurau ka Daet, alun pernah basalam di ateh pentas ko lai. Tapi kalau Daet nak mancaliak juo Anton tagak sakato basalam, tunggulah sampai sudah bagurau. Oh, baik. Kato jawek dari si N, bapasan pulo ka Anton. Kalau basalam di tampek gurau ko, itu hal biaso sajo itu, Anton. Tapi kalau basalam di lua gurau, sadonyo urang pandai. Lah mancaliak lo kami, putiah kapeh dapek diliek, kaadaan Anton mangatokan si Inal ko kamek. Lah mancaliak lo kami basamo. Salam lah, Bang. Salam lah, Bang. Iyalah, salam lah, Bang. Salam, Bang. Ah, ko, mohon maaf ko Daet, bukannyo pintak indak babari, kandak indak bapalakukan. Tapi alun biaso ambo basalam-salam di ateh pentas ko lai. Eh, salam lah, Bang. Oh. Ah, Anton, Anton jan mancari elah je lah, Anton. Lah tahu kami kasado tu. Baru manyabuik Anton ka basalam jo si Inal, nan siwit dikulalangnyo matonyo. Singgonyo makan goreng indak dikunyah, duduak ajo lah. Ah, tu mangko indak lamo Anton basalam. Gadang sakali mato Iwit. Mandanga Bang Anton bangkit ka basalaman, lah kanai piuah, oi lutuik ambo. Bia ndak bana Bang Anton basalaman, oi pado den ai manangguangkannyo. Babunyi saluang di malam hari, bunyi ditinggal salawek dutan. Bakarek tanah laki ko kini carikan untuang surang-surang. Putuih baganti, putuih kaliraka, putuih tasangkuik di buah baju, putuih tasangkuik di buah baju. Indaklah guno dicari sapa, kok ati untuang cari dahulu, ati untuang cari dahulu. Dagang sakato sarato aji, udah panuih poda lai nyo datang, mangko tak namuah kanduang babini, sabab katuju jo bini urang, sabab katuju jo bini urang. Ini sini lah agak sanabulan, cuma pasang pulo kena. Jan banyak bana makan goreng ubi tu lah, agak pulo main dah di balakang. Dalam angguak Mangko ati mangko rusak, manyasa ubi manjadi goreng, dek indak tahan jo nek minyak. Oi nan mak indak bangkit lah denai agak-i, saketek-ketek sajo makan goreng malam ko. Isuak ko denai bangkit onde balaki, tolong agiah kado goreng ubi sauto puso. Apa ya?